kurde, ale jazda, jedziemy. 40 km na godzinę. To za jakiś głupek. Panie, szybciej pan jedź. Co pan chce? Panie, szybciej jedź. A co pan się śmieje? Szybciej pan jedź. Bo pan jest taki biedny. Jedź szybciej. Nie Puść. mogę. Panie, No niech pan się zatrzyma. no dobrze. A, No panie. widzi pan jaką ja mam brykę? No, taka Wisła czy biedacka jest. Krakowia? Nic. Nara projewie. Nie, nie, zostaw. Zobacz co z tym autem. Zobacz na to. No nie, rozwaliłeś mi auto. Skąd ty to Widzisz? wziąłeś? Czemu twoje auto jest tam? Nie, nie strzelaj. Zobacz. Zobacz co się stało. Zostaw moje A. auto. Nie. Hej, mnie nie znikło.